in this small factory. Разве можно сделать? El fresa. Hey parceros, buenas tardes. Sí. Hey parceros, buenas tardes. Este es el tercer video para YouTube, ya que mucha gente me estaba pidiendo de la bike check de la bicicleta. Entonces, pues, yo les voy a decir cada componente. He estado inactivo porque tengo problemas y ya volví. Bueno, entonces vamos a comenzar con las manzanas. Son unas SC 603 que me costaron alrededor de 380.000 y me las compré por Import Stun. Bueno, entonces también los radios, las dos llantas me costaron 14.000. La pacha es una Shimano cassette que valió 41. Los rines son unos Schwalbe que costaban alrededor de 100.000 los dos. Las llantas pues son una Innova, me costaron 70.000 cada una. Comenzamos por el tensor, que costó alrededor de 50.000. Es un Sunrise M30. Los pegs me costaron 28. Entonces las balitas, que esto ya es decoración, me costaron 2.000 cada una. Los pedales son de aluminio, me costaron 28 o 38, la verdad no me acuerdo. Las bielas son Sunrise Shimano, costaron 120.000. El centro costó 25, pero es que ya lo cambié. Yo tenía otro, pero lo cambié porque me está sonando. Esta cadena es una sencilla, me costó 8.000 al momento de cambiarle la pacha de cassette. La abrazadera es una GW, me costó 15.000. Este es un GW Velo, no es un Velo Plus como los que todos usan, sino que es un Velo GW. Me costó 55.000. Este tubo, que es la caña o le dicen tija, me costó 20.000 y es un GW. El diseño es un Raven, me costó 40.000 pesos porque es tornasol y tiene de luminidad el amarillo y le queda chimba a la bicicleta. Entonces ya en la parte de delante comenzamos con el timón, que es un jumper, me costó alrededor de 30.000, y la espiga, que también es una jumper y es de las mejores y me costó 30.000. Más en la parte de delante están los frenos, que son unos Shimano MT200, me costaron 250.000 el par. Los mangos, que son siliconados, 28.000 los dos. La palanca de los cambios es una Sunrise M4, me costó 50.000 pesos. Aquí podemos ver que le puse una manguera de gasolina de las de moto por decoración para que le quede chimba a la bicicleta. Aquí en la suspensión me costó 270.000 y es una RCT y suspende bien. Parceros, algo que se me olvidó decirles es que el disco de atrás es un Schwalbe que me costó alrededor de 70.000 y pues el marco es un GW Raven y me costó alrededor de 400.000. Entonces ya también viendo aquí adelante, el disco es refrigerado, es un 203 GW y me costó 150.000. Y ya estos anillos expansadores me costaron 30.000. La verdad tienen un chimba de estilo y me faltó decirles eso. Me faltó decirles que esta manzana son 6 trinquetes y lo que hace que suene más rápido y más duro, y pues ahí les voy a dar la prueba.
Ya saben pues que pueden compartir el video, dejarme un comentario y un me gusta.